Iboega nabo mandagitari ba Metho KUUMA kaunti 11 ibethiritwo bakitimana na ara cibitari nene ya CHUKA kengo kuinambere kwa bakiraithia na kuthoma muno mantu makoneni na utirita murimo wa Metho uria withiritwo gitwika mpanga ene. Mwandiki wetu wa Ndeto Murimi wa Mbogo nowe guturikithia riboti ino. Gukurukira wirembega ya kuthinja Metho amwe na kurigita barabara na murimo wa njereri ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi wirera yegitwe kiruto Friend Olos Foundation through Australia ni bagwatanirite na thirikari ya kaunti indi mandagitari KUUMA kaunti 11 gugukenya ibakinyite ndeni ya cibitari nene ya CHUKA kuthoma bura gikundi giki kigitwe gikiruta wira eno embega. World Health Organization standards ni kuonania Tharaka Nithi kaunti niruthite wega na gukira kibango kiria World Health Organization ikirite kiri 80% kana gati ya antu 100 mathinjwa Metho antu 80 methagirwa matina thina na ririku mathinjwa koguo tu ni tuthie twabubia na twakeruka nchano inu cia cikiritwe ni mugongo wa nthi uria uchuthagiriria Metho mathinjwa. Waziri wa ugima bwa mwiri ndeni ya thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi Gicui Nthuraku akiuga wira eno mbega nio itimite mandagitari baba KUUMA kaunti 11 batumwa ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kuthoma. Standard inu ni tukarukite na tumukuona tukinenkerwa gitio kinene ogu kia kaunti inyingi ikauga igacha kuthomera CHUKA County Referral Hospital nuntu ona machini iria twithaga twinayo ya kuthinja Metho nithagirwo iri machini yegulu muno ni maruthite ni mathinjite antu Metho 2,000 na 800 na umuthi ni nkumenya ni makerukitwa na 3,000 na mau mothe mathinjirwe kutiri itho ria thuka mathinjwa. Noe Dr. Michael Gichangi KUUMA ministry ya health kiri thirikari nene acokeretie Friend Olos Foundation nkatho inene nontu bwa kugwatira urigitani bwa Metho anene aga Kenya. I first want to thank Friend Olos Foundation for the great support they have always given to Kenya eye health system. We have a national eye health strategic plan which is coming to an end this year. After 5 years, Friend Olos has been a good partner in ensuring that we implement the items that we had planned. Agitani wagakua kiuga thirikari nene kathi na mbere kugwatira urigitani bwa Metho kiri kaunti mwanya mwanya guku Kenya. Coming from the national government, we will continue to support Tharaka Nithi county and we will continue to support all the other counties in this spirit of continuous quality improvement. Kiripotera Meru TV KUUMA cibitari nene ya CHUKA Mbita Murimi wa Mbogo.